Bienvenidos una vez más a su programa En Ayunas en la Ibicenech, la radio al alcance de todos los maestros en formación. Esperemos que estén pasando una excelente mañana y que este programa los ayude a pasar un momento agradable. En el programa de hoy hablaremos un poco sobre la importancia de distintas actividades básicas para cualquier ser humano y sobre todo intentaremos darles algunos consejos para que lleven una vida más saludable en general. Comencemos. Bienvenidos una vez más a su programa En Ayunas en la Ibicenech, la radio al alcance de todos los maestros en formación. Esperemos que estén... Primero que nada abordaremos ¿qué es el descanso? Todos conocemos lo necesario que es descansar bien para nuestra salud y bienestar, ya que durante el sueño los tejidos del cuerpo crecen y se reparan, la hormona del crecimiento se segrega y la energía del cuerpo se restaura. Por ello, dormir lo suficiente es fundamental para sentirnos bien. Esto favorece el control del peso y protege el corazón, ya que en situaciones de insomnio aumentan en sangre hormonas relacionadas con el estrés como la adrenalina, el cortisol y con esto aumentan tanto la tensión arterial como la frecuencia cardíaca. Ya que explicamos lo que es el descanso, ahora les daremos unos consejos muy sencillos para descansar mejor. Vaya a dormir a la misma hora cada noche y levántese a la misma hora cada mañana. Evite las siestas después de las 3 p.m. Manténgase alejado de la cafeína y el alcohol por la noche. Evite la nicotina por completo. Y por último, haga ejercicio con regularidad, pero evite hacerlo 2 o 3 horas antes de la hora de acostarse. Ya que mencionamos estos sencillos consejos, iremos a una pequeña pausa para ahora hablar sobre los hábitos alimentarios. Recuerde que se aproxima la temporada de calor y mantenerte hidratado es indispensable para llevar un estilo de vida saludable. Es por ello que te invitamos a que conozcas los productos Ibicenech, ya que entre ellos contamos con un termo para que siempre tengas algo de beber, en donde sea que te encuentres. En Ayunas, en la Ibicenech, la radio al alcance de todos los maestros en formación. Continuamos. De vuelta a nuestro programa de hoy, hablaremos sobre lo importante que son los hábitos alimentarios, ya que, como dijimos anteriormente, las personas no solemos darle a este tema la importancia que se merece. Un hábito alimentario son patrones de consumo de alimentos que se han enseñado o se van adaptando paulatinamente de acuerdo a los gustos y preferencias. El proceso de adquisición de los hábitos alimentarios comienza en la familia, pero es importante mencionar que no todos los hábitos son del todo saludables. Es por ello que a continuación te vamos a dar algunos tips para que mantengas una dieta balanceada y con ello una alimentación y una vida más saludable. No omita el ayuno. Prefiere alimentos bajos en grasa. Coma cada 3 a 4 horas. Mantenga una alimentación variada. Incluya al menos 5 frutas y verduras en su dieta diaria. Después de esos consejos, vamos a una pequeña pausa para continuar hablando sobre la importancia de la activación física. Adquiere la fabulosa playera representativa de nuestra institución por solo 135 pesos, con la que podrás presumir a tus familiares y conocidos que eres alumno de la mejor escuela formadora de docentes, la Ibicenech. No lo pienses mucho ya que se están agotando muy rápido. En Ayunas en la Ibicenech, la radio del alcance de todos los maestros en formación. Continuamos. Muy bien, después de esta pequeña pausa, retomaremos el último tema que abordaremos hoy, la actividad física. La mayor parte de la actividad física debe ser aeróbica y de intensidad moderada. Por ejemplo, caminar, correr, saltar, practicar algún deporte o montar en bicicleta. Con la actividad física se reduce el riesgo de padecer enfermedades cardiovasculares, tensión arterial alta, cáncer de colon y diabetes. Además, ayuda a controlar el sobrepeso, la obesidad y el porcentaje de grasa corporal. A continuación, vamos a mencionarte algunos consejos que puedes aplicar para ser constante con la actividad física que desees realizar. Número 1. Dedicar 6 días de la semana. También elige una actividad que te encante. Ponte metas a corto plazo
Lleva un registro de tus resultados y desafíate, sorpréndete con tus logros. Esperamos que hayan disfrutado mucho este programa. Ojalá que todos nuestros consejos les sirvan para mantener una vida mucho más sana. Gracias.